Bandolo o Kristo Yesu. Ndedi nzolo na musango babe dongolasu o dina la tete munana mdimsangi. Amen. Onyola Joela sula bon bunya bwa wenge dimalandelanga o kalata mienge musamba na milalu. Bialanga miemba bote ya mu mulonde mwaba na mo na tena mwaba na mitano. Nde biana di malanga mo. Di malongo muenge nomba ebwea na muntoba na dibua ne o londo wala o Sion ngea nyese nyende Yesu. Ne o londo wala o Sion ke amnyese nyende Yesu. Ngeya emabengande dolo ke amnyese nyende Yesu. Yesu, Yesu, onge anyese niende Yesu. Semu simana muda gwedi Ngeya niese niende Yesu. Ama lokondutu o mudi Keya niese niende Yesu. Yesu, Yesu, ongeya niese niende Yesu. Alléluia. Mienge musamba na milalo. Miemba mwaba na mo na tena mwaba na mitano oten e tilabena. Ponda mulema mutano mbandutu tete na mpe epungweya na kwedi elema esi besontane na tandeke yembe oboso bongo tonanika na matinga mende na wa ebanja wali dimba odi alam la mom. Oma dielemba kaponda mwanumongo osukan pe omende kasamba ne dube. Ndianu pepe na benno omoi ke wamenei to owasepe na sibe nyonga lambo bukatewa. Amen. Bona tete na bona yeye. Yene pasakalati e ma leende biso betemedi ba moto nye na nye biana omidi ba na kwale na ponde pupa na ponda loe. Ponda ndutu na ponda mnyenge. O njolola sese belokomo di be mawa na Yehova. Jombo tene ni mlonge ngusu ama nandele no betemedi bao. Mulima mutamo bobe. Mulima mutamo sese. Ebeyeda omomene etande omisoma tete ka eyembe. Nde otete na be betemedi. Bapamblane. Atinga metende na Yehova. Ende sonuka moto nyena nunu yɛ kɔ mbɛi nde asi madiya ó mbwaso mwá dínɛmɛ́nɛ́. Ka musɔkedi nde nu bina jǒŋgwanɛ lê nde na númɛnɛ. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ. Nginya ɓetɛ́mɛ́dí e wusá lêneya mɔ́ jɛ́nɛ lá mambo ó tɔ njikanya yá mbadi ndé, ndé ó njiɓa mléma mwáō, esoka áō yá njiɓa wónɛ́ é bí ná Yehóva mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́. Ónyólá níka ndé ó ɓámsɛ láō lá ka ɓataɓata nyá tetɛ́, á kwádi nɔ́ ná eɓánjá ó mwembá mwá ɓá na múlálo, eɓánjá wǎ áledi mbá ó diá lâm lá mǒm. Tetɛ́ a áledi mɔ́ ó diá láō lá mǒm. A ɓándóló ó Yésu, mín mínyá mí ɓɔɔ́ na ɓánɛ́ ŋgínya. É tití tɛ́ pásá ɓekusédi e ndé ɓodiló ɓwá diɓóa, é tití tɛ́ ɓodiló ɓwá diɓóa, e ndé nyai na nyai á mbɔ́lɔ́ní á ɓándóló ɓéná ɓá madíɛɛ́ bisɔ́, musɔŋgí o si sɔŋgɛ́lɛ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, njiɓa e ɓaɓadi na sese dí maseŋganɔ́ ó nínya ya póndá. Kɛ́ di mɛ̌nɛ́ nɛ́ ní ɓɔɔ́ ɓá madíanɔ́ ndé ɓayɛ́ ɓaɓɔ́ ó mimbú mí búkí edúɓé. Kɛ́ di mɛ̌nɛ́ nɛ́ ní ɓána ɓɔɔ́ ɓá njó ɓá manɛŋgɛlɛnɔ́ ɓayɛ́ ɓaɓɔ́ wásē. Kɛ́ di mɛ̌nɛ́ myano má njóŋga na ɓeɓoló ɓá pamó ɓéná ɓɔɔ́ na ɓánɛ́ ɓá maɗomsɛnɔ́ mwányá ɓá pɛ́pɛ̄. Ndé kɛ́ í tɛ́ ndé mambo méná moto á ŋgámɛ́nɔ́ kasa, á ŋgámɛ́nɔ́ jěmea eɓánjá má máɓolanɛ. Ɓona tetɛ́ ó nípóndá ndé e tɛŋgɛ́nɔ́ ná díkwáyamɛ, é māpúlanɔ́ ná díkwayamɛ. Díkwayamɛ kɛ́ mba elóndi bisɔ́ mísɔ kɛ́ mwítítí mwé ó ŋgeá, kɛ́ mbuŋgé e maliɛlɛ ndé ná díkwayamɛ. Na títímbɛ́ nyɛ́sɛ̄ é síɓɛ́ ɓɔ́ɓɔ́ eɓánjá di bí ná Yésu e mundéŋgé. E ɓɛ́ pɛ́ sɔ́ lambo lá ɓwǎm̀ ná ka póndá kwála lé yala, a kwɛ́ ndé bisɔ́ ó diá lásu lá mǒm. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, óye na másúyɛ́ ná dí ɓɛ̂nɔ́ ŋgínya, ónyólá jǎle a búka ɓe na maɓɛ́sɛ, ná ó mbásanedí mwá ŋgínya sú ní ɓɔbí. Ŋgínya áō ní sí ɓɛ́ ndimɛnɛ, e masúɛ́lɛ́ bisɔ́ a kwɛ́ bisɔ́ toŋgo lá ɓwǎm̀. Nyay nyɛ́ ná di maɗaŋgwá nyá ɓé ɓetɛ́mɛ́dí, ŋga di púdi ndé póŋga diá láō dí masúɛ́lɛ́ bisɔ́. Ŋga di sí bí ndé wɛ́nɛ́ dí matɛ́sɛnɔ́ taŋgá, diá láō dí maɗaŋgwánɛ́ bisɔ́. Eɓánjá a áledi bisɔ́ diá lásu lá mǒm ndé na iwíyɛ́ yɛ́sɛ̄. Tɔ lambo dí sí mɛndɛ́ jaɓa mú mula táko. Ŋga á nímɛ́lɛ́ ndé mataŋgá ɓosó son, kɛ́ jetɛ́ ndé na mɔ́. Ŋga ɓɔɓɔ lásu na elé máso ɓá pûn ndé ó duta bisɔ́ lá tóŋgó dí pɛ́pɛ̄, kɛ́ diá láō lé tɛ́ ndé ówa. Ka na njé ná mɔ́ á maaleanɔ́ tɔ lambo dí tínánɔ́ dí sobánɛ́ mɔ́mɔ́. Kɛ́ lɔndɔ lásū lé tɛ́ ndé lɔndɔ lá loŋgɛ́. Yehóva á áleye owá diá lɔ́ŋgɔ́ lá mǒm. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, dîn lɔndɔ lá ɓɛ́ sɔ́ ndé lɔndɔ lá mbáki na lɔndɔ lá duɓɛ. Lá ɓɛ́ ndé lɔndɔ lá mbáki na lɔndɔ lá duɓɛ. Jándá láō na mwěnyá mwáō ɓá maliɛ́lɛ́ pɛ́ ndé nyólo, kɛ́ di maɗaŋgwá tɔ ótéte na m̀símá má mwítítí ndé eɓánjá e na máō yá áledi bisɔ́. A maɗaŋgwá na bisɔ́, a ɓándóló, a maɗaŋgwá na bisɔ́. A maɗaŋgwá na bisɔ́ nátɛɛ na ó súla lɔndɔ lásu. Ngadja á súmwɛ́ndɛ́ mambóa másu ná di malándá wá bosáŋgí, a masɛ́lɛ́ bisɔ́ ó ɓosó. Ŋɛnyɛ́ ná á matɛ́nɔ̄ bisɔ́ níka pɛ́ ndé á makasanɔ́ bisɔ́ ó munɔkɔ mwáō. Ndé a mɛndɛ́ kasa bisɔ́ nátɛɛ na ó súla lɔndɔ lásu, ó sɔ́lisɛ bisɔ́ ó bwíndɛ́á. Ŋɛnyɛ́ ná ɓɛ́nɛ lá mɔ́, ɓɛ́nɛ lá mɔ́, ɓɛ́nɛ lá mɔ́, lê ndé lásu ɗoŋgo dí péti. Lɔ́ŋgɛ́ ŋgosò mɔ́ ná: Njá na ɓɛ́nɔ̄ Yesu kawa, kanawa, kanawa, na makwala ó bwíndɛ́á, na ɓɛ́n wá, na ɓɛ́n wá. Okomedimba musango, okotonba na maya mongo, wala nepemba na sango, na ɓɛ́n wá, na ɓɛ́n wá. E ye ndé biala dí tɛ́ŋgɛ́nɔ́ ó lɔ́ŋgɔ́, dí tɛ́ŋgɛ́nɔ́ ó mɛmɛ. Eɓánjá mwěŋgé mwá David mɔ́mɛ́nɛ́ dí láŋginɔ́, mú aɓolá bisɔ́ epólo, ó súwɛlɛ mambo mɛ́sɛ̄, na kwála na púsɛlɛ ná njá nú pɛ́pɛ́ ná ɓɛ̂nnɔ́ ómɔ́ny kɛ́ wamɛ́nɛ́ e, tɔ ó wásē pɛ́ na sí ɓɛ̂n nyɔ́ŋgá lambo búka tɛ́ wá. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á namsɛ eyala áō ó dina lá Kristo Yesu. Amen. Tetɛ́ na lóɓa lá ndedí, na ɓolá masôma nyóla ewɛyá loŋgɛ́, na timsɛ pá masôma, onyóla ŋgínya na ngudi ó maɓolanɔ́ bisɔ́ ná dí wɛlɛ jaɓanɛ eyalá ŋgɔ. Yén yá wɛ́ŋgɛ̄ pɛ́ e wánédí bisɔ́ mwɛndi, mwɛndi mwá mbáki na mwɛndi mwá lakisanɛ. Eɓánjá e maléyɛ́ bisɔ́ ná ó midio mɛ́sɛ̄ weɓɛɓɛɓɛɓɛ njé mwéŋganɔ́ bisɔ́ é ná dí tiŋgamɛ. Edúbɛ́ na wá nyé na nú maleyɛ́ bisɔ́ ne na máŋgɔ e ó diá lá súla môm. Edúbɛ́ na wá nú maɗaŋgwɛ́ mwembá na bisɔ́ ndé nú makasɛɛ́ pɛ́ bisɔ́ bepólo ɓɛ́sɛ̄ wá ó málanɛnɔ́ bisɔ́. Esɛ́lɛ́ ná mɔ́ nyá sútɛ á wɛlɛ ó kwála na msúsú mwáō mwé wekédí ná á eɓɛ̂n tɔ mɔɔ́ nú pɛ́pɛ̄ é ɓɛ́ mɔ́ny, é ɓɛ́ nín wásē. Na mabákɛ́ diá lɔ́ŋgɔ́ lá muyá ó mikúsa na ɓána ɓá nyué. Tetɛ́ na ɓwá nyɔ́ŋgí ó ɓákɛ ó diá lɔ́ŋgɔ́ tóɓótóɓó ɓayédi ɓéná ɓé ó tómbɛ́ ó kekisɛ lá wéá lá mbɔ́lɔ́ ná mbota bú. Tetɛ́ na lóɓa lá ndedí, di sí ɓɛ́nɛ́ eyala, di sí ɓɛ́nɛ́ tɔ jɔŋgɛlɛ, ndé di bíá ndé ná wá ndé ó másúɛlɛ́, wá ndé ó máɗaŋgwanɛɛ́. Tetɛ́ són pɛ́pɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ é ɓɛ́ ɓomí é ɓɛ́ bíto. Pɛ́pɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ tetɛ́ ɓapapá na ɓamamá ɓásū pɛ́pɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ɓaɓɔ́ wá ɓé dinɔ́ mbu máɓwabá ɓéná ɓé pɛ́ ndé eyembilan ya muyáó mɔ́ŋgɔ ó mbásani mwá ɓáɓéná ó tɔ́ndinɔ́. Pɛ́pɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́. Ɓálɛ́ diá ónyólá mandáɓo másū má mbia mɛ́sɛ̄ ndé tóɓótóɓó ó tétena mwembá mɔ́ŋgɔ ó mún mudio tetɛ́ ná múwɛlɛ́ ó súŋgaɓɛ́ ó m̀ɓowa wásē nyénɔ̄ ó putia mɔ́. Ó nyóla mɛ́sɛ̄ la kwálísánɛ́ ndé o wá ɓén mbia la Kristo á diɛ́lɛnɔ́ bisɔ́ ná a tetɛ́ nyá sú nyé ómɔ́ny, dína lɔ́ŋgɔ́ dí dúɓaɓɛ́, jane a lɔ́ŋgɔ́ díe, jémi a lɔ́ŋgɔ́ dí ɓolanɛ wásē kaná jénɔ́ mɔ́ny. Ɓolá bisɔ́ ɗá wɛ́ŋgɛ̄ kaná míniá mɛ́sɛ̄. Lakísɛ́ mawusɛ́ mású, kaná bisɔ́ pɛ́ dí málakisɛnɔ́ mawusɛ́ má ɓá ɓá mawusanɛɛ́ bisɔ́. O sí diɛ́lɛ́ bisɔ́ makekisan, ndé sunga bisɔ́ ɓoɓé, eɓánjá jane a jé ndé lɔ́ŋgɔ na ŋgínya na sésa ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ Yehóva a télɛ maá máō ó mɔ́ny ányū á namsɛ binyɔ́, a séɓeye binyɔ́, jála tanɛɛ́ na mɔ́, ɓwaɓá ɓwányū ɓwá lɔndɔ. Ó loŋgɛ ó dna lá Yésu Kristo. Amen.